iwi, puritia tēnei taonga a tātou, mei kore noa, memeha atu ai. Puritia rawatia, anō nei, ko Tamariki Haka. Anei anō a Paniwaka Curtis e mihi atu ana i te rangi nei, ko te ihi, ko te wehi, ko te wana, ko te wānanga whare tapere o Tākitimu e eke mai nei. E tawhita nuku, e tawhita rangi, e tawhita papa. E tawhita nuku, e tawhita rangi, e tawhita papa. Te pakari hoki tamariki mā, engari kia whāia e tātou te au o ngā mahi e haere ake nei. Nau mai haere mai ki te Kura Kaupapa Māori o Te Wānanga Whare Tāpere o Tākitimu, Te Taha Kuratahi. Ko tēnei te tari ka haere ki roto i te kuaha. Ko tēnei te akomanga Manu Tāwhiaorangi o Ngāi Tahu Whitirangi. Anei te papa tākaro, anei a Teke e hīkoi ana. Oh! Kei te unu matou i o. Ai, Oreo. Autaia ana! Kia hau atu tātou te wāhanga o Pakiwaituhi. Anei rā! Kia ora, hoa mā, nau mai ki tō mātou kura, Te Kura Kaupapa Māori o Te Wānanga Whare Tapere o Takitimu. Ko te ingoa o te waiata e whai ake nei, ko He Whakataukī. Ko ngā kupu o te waiata e mea ana i ngā whakataukī matua o tō mātou kura. Kāti, ko taku tino whakataukī e mea ana, ko te amorangi ki mua, ko te hāpai ō ki muri. Ko tētahi o aku tino tauira o te whakataukī nei, anei, ko te amorangi ki mua. Ko tō mātou paepae, ō mātou kaikōrero me ō mātou kaikaranga. Ā, ko te hāpai ō ki muri. Anei, ko te hunga whakahaere i te wharekai, ngā kaiwhakarite tēpu, ngā kaihoroi rīhi, ngā kaitunu, ngā kaiwhakapaipai whare. Te katoa! Nā reira, whakarongo mai ki tā mātou waiata. hika mā, kua pau te hau i te pai o ngā mahi i te rangi nei. Kei te rere ngā mihi ki tēnā, ki tēnā o koutou. Nō mātou te maringa nui. Anei a Tamariki Haka e mihi ana. Ka kite!